Best paɣa, Naawuni ku tum man paɣa so maa a ŋuni o. Di tab ni a chani kpɛŋ. Love you too. Love you so much. Salaam alaikum. Because businessman ni Accra, Obeyapolo, Ochimakinda. Anyomi. Lala. Dolosa. Wai, Jemima. Siti. Oi. Jemima kana ni lahabali, lahabali nyaɣisili. Siti, ŋɔ nyɛla yidana. Oi. Siti, suhupiɛlli maa yaɣiya. Allahu akbar. O yidana maa ka o di sira ni wuhi ma maa, di tooni zaa, tooni bi mooi. Anyo, ŋuni n-waɣa. Ŋuni n-tankpalli. Kai. O mali shɛli mini ice. Ei! Wa, Jemima, Jemima. Anyo mi. To binshɛɣu din kuri maa, eh, anyo ka haai. Like, Eh, lala. To binshɛɣu din ku lahi kuri maa. Kamani mi diri fiila ka o ti la, a yi yuli di ŋmanila bɛ jira a ti nyini. Wai, Jemima. Lala. So happy. La ka o ti la. To yi daa o ni ku la, n zaŋ buku ti o. Ma yi be jɛmiɣi ti naan yi o. O ni ti nyɛ jɛbili, ti naan yi o jɛbili kpee m-bala. Amaa di niŋ ka o pa jɛbili maa. Din ŋɔ o kpee m-bala. Suhupiɛlli maa yaɣi, suhupiɛlli maa yaɣi. Suhupiɛlli maa o. Oh, I'm happy, I'm happy, so so happy. Oh, happy for you. Oh, so hapana, Oh, thank you. Oh, O ni o ni dama mala ba so paligiya. Amala. Paligimi. Mr. Jalal, kabila ka a yɛn ti yuui lala? Nyam time kuriga ayi m-bala. A na ʒin yuui lala ka ti ku ʒi nti yuui shɛm maa n tiɛha a bi lihiri time yɔɣu. N tiɛha gom bi mali a bɛ o. Gom bi mali a bɛ o. Di pala. Bia n-nyɛ ma, ɛɛh, bia n-nyɛ ma ka yɛn yi nti yuugi ka a kɔŋ gom. Ai, Mister Jala maa mi ni loori soli zuɣu m-bala. A mi na ʒi n-yɛn ti yuui lala loori soli, moto mi ka a bari maa, anything can happen. Nyini! So a bɔbi ni n kpibi o? Anything can happen ka n kpibi o, a ni kpi ka n na bi kpi, ya n kpi ka n na bi kpi. Ka kpibu yɛltɔɣa ka n. Oo, bozu ka a be ni ni yi maa, ni yuma a tɛha puuni ŋ-ŋɔ n-ti chaŋ a silimiin tiŋa bee ŋ-ŋɔ n-chaŋ a Maka din bi lu ni a tɛha puuni. Anything can happen like death bee o ka n kpi ka a chaŋ ti kuli doo bee o a ku jɛma nyin yima ya a ku jɛma nyin yima mira ti a zuŋ niŋ a first and last ka n lan yi ka kana ka a zaŋ ma zaŋ ʒi m-bɔhi ma bɔhisi kaman bibila maa man mira ŋun nini n-neei. Nyɛ ma bin fali. Gom bi mala, ya gom bi mala. Gom yi di mala, a ti yɛn doni mi n-gbihi. Gom bi mala. Ŋɔ ka taali ka n yɛli a na ʒin yɛn ti yuui la loori soli zuɣu ni m-bala maa man fabilim maa. Oo, dama gama mi hankuf n-sɔŋ duu ŋɔ puuni yuŋ ka m bi tooi yira bɛ o. To yɛn chihi bandi maa. Yɛ bandi shɛŋa n gama sɔŋ ka di zaya ni yuŋ ku tooi yi maa. N chihi lala bandi maa. Mr. Jalal, kabila ka a yɛn ti yuui lala? Nyam time kuriga ayi m-bala. A na ʒin yuui lala ka ti ku ʒi nti yuui shɛm maa n tiɛha a bi lihiri time yɔɣu. N tiɛha gom bi mali a bɛ o. Gom bi mali a bɛ o. Bia n-nyɛ ma, ɛɛh, bia n-nyɛ ma ka yɛn yi nti yuugi ka a kɔŋ gom. Ai, Mister Jala maa mi ni loori soli zuɣu m-bala. Amina ʒi n-yɛn ti yuui lala loori soli, moto mi ka a bari maa, anything can happen. Nyini so a bɔbi ni n kpibi o. Anything can happen ka n kpibi o. A ni kpi ka n na bi kpi. Ya n kpi ka n na bi kpi. Ka kpibu yɛltɔɣa ka n. Oo, bozu ka a be ni ni yima ni yuma a tɛha puuni ŋ-ŋɔ n-ti chaŋ a silimiin tiŋa bee ŋ-ŋɔ n-chaŋ a Maka din bi luna a tɛha puuni. Anything can happen like death bee o ka n kpi ka a chaŋ ti kuli doo bee o a ku jɛma nyin yima. Ya a ku jɛma nyin yima. Mira ti a zuŋ niŋ a first and last ka n lan yi ka kana ka a zaŋ ma zaŋ ʒi m-bɔhi ma bɔhisi kaman a bibila maa. Man mira ŋun nini n-neei. Nyɛ ma bin fali. Gom bi mala, ya gom bi mala. Gom yi di mala, a ti yɛn doli mi n-gbihi. Gom bi mala. Ŋɔ ka taali ka n yɛli a na ʒin yi nti yuui la loori soli zuɣu ni m-bala maa, man fabilim maa. Oo, dama a gama mi hankuf n-sɔŋ duu ŋɔ puuni yuŋ ka m bi tooi yira bee o? To yɛn chihi bandi maa. Yɛ bandi shɛli a ni gama sɔŋ ka di zaya ni yuŋ ku tooi yi maa. N chihi lala bandi maa. Fine. Mr. Jama, man ŋɔ mi bi saɣi ni a ŋmɛ ma tapaɣa, man bi yɛli taali. Maa zuɣu ka n fabiliri maa. Man ŋɔ bi saɣi tapaɣa. Ŋun zuɣu ka a fabilira? N ŋɔ bi saɣi tapaɣa. Labu man bi niŋ a binshɛɣu ka a ŋmɛri ma. Nyini, nyini ŋun ka ku ni laba tapaɣa fuma naŋgbani maa. Nyini. Ka wula a bala tiba? Ah, ni ŋuna a yula bɛ ni na ʒini ku chaŋ shikuru ka yi ka kuna ka bɛ bi niŋ a binshɛɣu. Mr. Jalal, n yɛn suhimi ka di zaŋ shɛli ti mali ma shikuru. N moto maa saɣimmi. N dim sɔrɔ m bi kpari bɛ shikuru polo ni. Yaa dim sɔrɔ m bi kpari bɛ shikuru polo. A mi a ni niŋ a late maa n ni chaŋ duu m bi kpari bɛ serious. Mister Jalal, ka wula ka a yɛn niŋ ka o paai shikuru? Wula ka a yɛn niŋ ka o kpari polo? Wula? Simple yɛltɔɣa n-wumda. Ai, m bi kpari bɛ polo di nyɛ wula? N pam mali bɔbili yɛltɔɣa pam. Ai. Ka wula ka a yɛn niŋ ka o paai shikuru? A ku mali a yi shɛm ka o paai shikuru, a mi. A di wula m-bala? Mister Jama, bɛ shikuru maa lɔɣu pam, n ni tooi mi ka ni. N wum a mi o. Mister Jama, ka bɔ ka n niŋ? A nyɛ. Chɛ ka a niŋ ma, yɛn chɛ ka a niŋ, chɛ ka a niŋ. Wula? Wula ka a mini ti zaa ti kuli? Mama, n lan bɔŋ Mr. Jalal soli. Yuŋ o ni kuli yi asiba zaa, yuŋ maa zaa o bi kuna. Asiba zuɣu ka o kpɛna ka lan maʒini yirina m mi moto maa niŋla pɔncha ka tuuli gba tom ka di puuni. Ka m ma bia maa shikuru n-zaŋ o mali ma shikuru. Polo ni o bi kpari nimaani polo m mi ka moto kamani leei ka wula ka a ni kari bia maa chaŋ shikuru. Ŋuni ka a ti ŋmɛ ma tapaɣa, to a ni ŋmɛ ma tapaɣa maa ni di saha ka m ma yɛn ka leei ŋɔ maa mi tahili bɔ ka o tum o. Shɛli ni o yi o tapaɣa shɛli ni o ni tib o jilima shɛm. Hey, the devil is a liar. Di ku tooi niŋ, it cannot happen, m ba nɔ. Bɔzuɣu! Wait! Amaa ka ni taɣiri shɛli maa m-bala. Di ti nyɛla pagɔri ka o nyɛ sambani ni dɔri o sani. Hal ka Naawuni zuɣu di nyɛ lala, mani ka ni yɛn zaba ka suhi. Hey! So o yɛn niŋ ku zaŋ bia maa chaŋ shikuru bee? O zaɣisimi hal sɔɣilina maa gba n-sa chaŋla ashibiti ni ka dɔɣita ti yɛli ma ni n niŋla tuuchira ayi ni kalo bi sɔŋ o suhu tiŋa ba lee nti yɛl o lala yɛtɔɣa maa. Kai! Wala ka yɛn niŋ? Di Bɔ kum ka a ka niŋ ti bɔri? bala. Nyini niŋ amiliya n-daa ka o dɔɣi bia ti a, ka lahi mali pua n-je jɛli a dim. Abba! Bɔ ka dabba nyin kuui shɛm maa? N she alaafo di lee nyɛla so m-be o kɔbili ni. Naawuni vi dila maa gbini ti ti. M baŋ ni yɛn zaŋla n nyɔɣu n-chaŋ ti yoli. N ni zab a nima ni vi baŋ n-be o kɔbili ni. Ma yuŋɔ paɣisara bɛ kpala n-rɛntiri a duri ka dabba maa kanna ti gbɛra ka chɛri bɛ paɣiba bahira boo? To Naawuni ni vi ka o gbini. Ai! Man mi ya ŋɔ pam. Mani m-bela duu. M bi nya ni n kpe yiŋɔ kɔna shɛli ka o gbini bi ʒi chɛ ka a suhu ʒiya ni ya ka o chana. Ni tuma ni ka o Ni tuma ni o bi chani tuma ni. Ni taafi pa shia ni puɣisi n-gbaagi o. Naawuni zuɣu nyama a yi ti paai nimaani n puhi Naawuni ka o yi ti nya ni bi muɣi neesim Naawuni bɔhim ɛhɛ di ŋɔ niŋsim maa bo niŋsim m-bala nyam sheeje bila o laɣiri maa ʒini a ka ti kulisira eh garima chɛ ka ti paagi o o ni baŋ ni sheeje ni o Naawuni zuɣu nyama ti yaa chaŋ nyam kpaŋsi maa koba ni o ka bi bɔ niŋ bɔ ka ti chana a bɛ bɔŋɔ a bɛ bɔŋɔ wula nyin taami baŋ bɔ nyɛ dini. Kaman a ni niŋ bini ŋɔ maa di biɛri ma pam. A ni kana ti nya a nini daa bi nya a ni niŋ shɛm. Din ka yɛn niŋ pala bɔri ni n nyɛ ka baŋ o. N baŋbu maa m be yaa di yɛri baŋbu maa sheegi ŋɔ ka a ku kana a skaatiri o mi. Sista, nyini nyɛ baŋbu maa bee? Eh? Zom Naawuni. Eh? A ka eh o ku zaya shɛm maa a ka biɛli kaman o ni zaya shɛm maa. O lan kana a niŋdila biɛla n gba suhi ti dama sheegi n taka ka a niŋdi ŋɔ maa. Naawuni ku yuli ka zuŋɔ nyɛla eh Monday zuŋɔ ni di Friday n puuni a zuɣu ni di bi ŋmahi leezanima sheegi n di nyɛma. Wula sheegi n taka m bala eh zuŋɔ din tariga zuŋɔ din tariga ti bi lan bɔra ni ti nya a mini Nyama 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 ti suhilo di zaŋ a jɛrilim maa ka na lɛbi tiŋ maa ti bɔha. Wuu waya eh bo bo sheegi kpaɣibu m bala nyam daan duura a lan kpaɣi ma la naawuni zuɣu ni bi saɣim ma a nini n nyɛ bɔhim chana bi bi kana ni bi ti wuɣina ka dabiɛm bi gbaai ba ka a ʒiya kpaɣiri n bala ŋɔ baa munu la boli yuli maa boli maa yuli ka n Zalimi ka yɛra. Ne di bi bɔri balima balima ka di puuni o naan zuɣu balima ka di puuni ŋɔ din ku nyɛmi yaa ti bi lahi bɔri ni ti nya a mini jɛla that is all amaa kana ti bɔri vura sister n ŋɔ ŋɔ mɔmsiba nyɛ ŋuna all the time ku bɔri ni a mɔmsira n ginda doo shee yaa di bi mɔmsira naan zuɣu shee kpariga kpariga understand laabo amaa kana ti bɔri vura eh yɛlima sister a ni di fiila shɛli maa hankali yɛltɔɣa ka a yɛli maa Amaa a ni a zo maa ni kana ti yɛri jɛrilim jɛrilim shɛli ni kɔbili shɛli o ni yɛri maa, di zuɣu naan ku tooi chɛ ka n yi a yidana maa yɛla maa. Di zuɣu naan ku tooi chɛ hal ka a nya a yidana maa dahingaŋ gba. Amaa fiila maa zuɣu hmm? Amaa n bɔrimi ni m pahi a binshɛɣu. Next time a yi lan baŋ a yi dani pagɔrili ka yɛn chaŋ o yiŋa hmm? Nyin nyam ŋun mali hankali n-zaŋ o pa a maŋ zuɣu ka yi chaŋ lala paɣa maa yiŋa. Amaa a nya a zuŋɔ maa jɛrigu jɛrigu m-bala. Jɛrigu zaɣ maŋli m-bala. Eh? Nyam shee je daa duura n kuli bin bo ka baa ka hankali ka ʒiya maa ka baa jɛriga ka ʒiya ŋɔ ka baa ku jɛriga ka ʒiya ŋɔ naa zuma bi deeri o n kuna maa bi deera a yi boori bila ŋɔ ka ti jɛrigu ŋɔ ka ti jɛrigu nyam shee je a ŋɔ ko la naa o pa ko naa o di ka ʒi ka ŋɔ shee je nyima ko naa o ku tooi skata naa o la ilaha illallah ku tooi skata ko naa o ku tooi skata Sharif yuŋ zaa ti bi gbihi ka n di bɔri ni a guli ka bɛ ŋɔ chaŋ ashibiti n ŋɔ maa ka o ku doya n ŋɔ ka n ku ʒiniya ka biɛɣu ti neegi n ni bɔri ni a kani ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti. Mr. Jalal Mr. Jalal Sharif mama di niŋdi la doli nam di gba shɛm o kpɛ ka yina o chɛ ka ti zaŋ a chaŋ ashibiti di mi zaŋ mi ni yɛn niŋ shɛm. Mr. Jalal. Mr. Jalal. A baba ʒiya ku powula kaya na mama ni zaŋ chaŋ ashibiti maa dama wula ka a niŋ ti yi maa ti nyɛ yɛlo yɛlo kpɛ doli kankana a ni maa duɣiya pam ka a zaŋ bini maa pa. Sharif din niŋdi la a niŋdi la din niŋdi la eh. Jumaima, Jumaima. Kai. Jumaima, Jumaima. Nabi. Ba ŋa kpaŋa ba o. Nabi. Shila ka gba pari yaawa. Kpaŋ maŋ ya. Jumaima, Jumaima, a ni haro. Bukana. Kai. Nabi ara ara niŋ mi lan ya. Jumaima. N niŋ ya a yɛltɔɣa ka a zaŋ tima maa bɛ kpɛma a daa dii kana ti pa chuu ŋɔ n tuma halli. Kai. Sorry. N suhuri a biya pam. Eh, nyɛ maa daa labi ma baaji maa shɛm. Wui, lee maa daa kpa kuɣu shɛli. Kuli ŋɔ yɛli. Ma daa jaali la, ba daa mini kuli ma yi niŋ din. Ka di daa fa wula ka daa niŋ. Kai. Jumaima a nini kuuya. Ai, maa mi tilim ku be biɛhigu puuni ka di viɛli maa. Nabi. La ilaha illallah. Ala ka daa tɔɣisi. La Jumaima binshɛɣu ku muɣisi ma mi. O paɣa maa, o yɛla daa gbaai ma. Eh, baa ŋun di saɣi. Kamani man gba ni ku ʒi o man yɛla malila nambɔɣu. A ni kuli ʒiya ti yaɣi doo yuli kundi ka bi nyari kuna. Man nambɔɣu maa ku bala. Okay. Di maa laɣiri man bi bɔri yɛltɔɣa ka di zuɣu. Ala, maa mi ti ni daa tɔɣisi shɛm. What one they say? Nabi. Jumaima mini WhatsApp. A mi na biɛhi di pictures. Man muna din kam maara. Anyway, eh, an ti ku nyɛ ka paɣa zaani ŋmahiri zaani ŋmahiri foto nim o viɛlimi. No, a ti ku nyɛ ka paɣa ŋmahiri zaani o viɛlimi. A video to ka sa ŋun mi ni saɣa ŋmahi zaŋ ŋmahi fo ŋmahi foto. A video to ka saligu. O ku saɣa ŋmahi zaŋ ŋmahi foto ka chɛ o bi viɛla. Di ŋmanila baɣa ka n bɔri maa dama ni kuli a yina polo ti a bi yɛn garigi di mi pa niŋ ka ti be biɛhigu maa yuui shɛm maa by this time di tu ni a bɔma. Imam ŋɔ mi ni bɔbu ŋuna bɔbu yɛn bɔri mi inda ka lahi nya n naan ku hide ŋuna be di puuni inda ka bɔbu nya n naan ku gbɛri kpɛŋɔ amaa ŋɔ nya man gbɛri kpɛŋɔ gba gari yiŋ ni kpalim gbɛri shɛm din wuhi ni so m-be a ni Jemima man ʒiya ŋɔ ka doo laɣira ka bɛ bɔhi di ŋɔ ka yɛn nya fili. Ti a so ʒiya ti a so ʒiya yɛn surprise am yɛn surprise am you are the only and only one di ku yi biɛɣu maa ni nyɛ n lebigi ba n gom ti yɛn niŋ a ka. A ni zo Sharifu, a bi chɛ ka n ʒi bia ŋɔ maa maa, a ku bi kpaŋ amaŋ hal shɛli polo zuɣu. Nyama, nyama, bɛ bɔri man ka kɔŋ ma. A bɔri man a yi nyɛ ma. A wumya? Yi bi bɔri man ka kɔŋ ni ma, to man yi shee tɔɣili. A wumya? Ni gbiri duu ni n-kpabira ni gbihira. Labisi ma n-kpabira ni gbihira. Ka bɔzuɣu ka a yɛn chaŋ ma sani nti yɛl o, Nimbila n-gbiri duu ŋɔ ni n ku chaŋ tuma ni, nimbila gbiri duu ŋɔ ni n ku chaŋ tuma ni, nimbila yɛn labina. To a yɛn baŋ ni ka taali ka a yɛli maa, a yɛn baŋ ni ka taali ka a yɛli maa, a ti na bi bi tiri, a ni baŋ ni taali ka a yɛli maa. A ti na nim chaŋ ti di lala fiila maa, i yɛn karimi yɛli o, ka mina yɛm ŋɔ yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa m-bala maa. So a bɔri a decide ti ma ni yɛn leaviri shɛm. Nyama, ku shiri ka m-bala. Chaɣiri niŋ a first and last. Sorry for yourself. Chaɣiri niŋ a first and last. Stop it. Naawuni zuɣu a ti leei mani naawuni ba kab. Niriba bɔn tooi ka bi labila one week. Niriba bɔn tooi ka bi labila one week. One week ka bi labila di daa niŋ di puuni. Di daa niŋ di puuni. Nyam sheege. Di daa niŋ di puuni. Nyini naawuni zuɣu nyini nyini. Why? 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 Yɛla nim maa kam ma bɛ kam na zuŋɔ to bani n nahim ma n karima bahina ka n yina ti ʒiya ka deei gom maa ti ʒiya ka yin polo bɛ wula ka bi boli bin lahi suuna O ku tooi buɣisi dina. O ku tooi buɣisi dina. Ma sa baŋ fiila, ma sa mi ni o diɛmdimi maa gba. Ni o ma yɛl o mi kaman wula? Ni o ma yɛl o mi ni ɛɛn, di be ka o zomi ka chɛ o paɣa maa. Di zuɣu bi lahi niŋ yɛda ni o yi nti kpe sambani ni. Dama ni o ku yi ni o ti yɛn kuna ni saha shɛli. Maa to di zuɣu ka man chɛ ka a kuni maa, dama a bi gbɛri n sani. Di pa je ka a na ka n neega ka a kuli. Shɛli ni tu a bi gbɛri, nyam man kɔŋko ni gbɛri. Jemima, ka lala zuɣu ka a kuli mɔri mɔri a maŋa ka a chaɣi lala wɔligi ŋɔ maa su maa. Ma o ni yɛli ma shɛm maa, ni o ma ni yɛl o shɛm maa, ni o ku tooi lan dolisi. N ŋɔ yaa, lala yɛtɔɣa maa ŋuna yɛtɔɣa kpɛma n-nyɛ li. Yɛtɔɣa kpɛma n-nyɛ li. Ni o pun bi gbɛri a sani o yi dolimi kuriga ayi ka o yiɣisi kuli nti doli o paɣa maa sani ka daɣu bahi neei. N ni o bi daŋdi kundi maa. Ka ma maa yɛra. To o pam paai bakɔi n-deei goli ka bi lahi chaŋ o paɣa maa sani. Mani ŋun na doli li ka kuna ka ma maa boli na nti yɛra ka o gba zaa bi zo Naawuni ka kana nti bi zo a nambɔɣu ka mi ni o ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ni o yɛl a li n-tooi kpabi a zuɣu ka ʒina ka yɛl a li o ma ni yɛli shɛm maa ŋun ku tooi bi doli o ma noli shee o doli o ma noli. O ni doli o ma noli. O lan yɛlila a yɛtɔɣa nyin di balim ŋɔ, nyin ku chɛ ka m beni, man dee ni beni ŋɔ, nyin kamina nti yɛli ma, chɛ ka di paai ma. N ni daa pun yɛl o yɛtɔɣa ka a niri ku niŋ ka n chɛ ka ti bee ti la, wula m-pa nyɛli pumpɔŋɔ? Chɛ ka a suhu ʒe. Naawuni yu a mi ka n dɔɣi a ka a zoogi m-paai ma, ka a ma na ʒi o nyɛvili ni. N yi ʒi n nyɛvili ŋɔ maa ni, zaŋ ma di anfaani kaman a yɛn di. A bi zaŋ ma di ka nyin ŋmaligi na, a ni maa yeei. N gba mi bee n-ʒi n nyɛvili ni ka chɛ ka a di wahala, a suhu ni bɔri binshɛɣukam yɛn niŋ li ti a. Chɛ ka a suhu ʒiya, chama ka ŋɔ so nyin mɔrimɔri a nini. O ku lan kuli o tiŋ bɔri ni o nya o ŋɔ, yi ma maa, a yi ma maa ni kuli yaag o noli ka yɛtɔɣ shɛli yina maa, to pumpɔŋɔ ma maa n-yɛn yu a n-gari ŋun doo ŋɔ. Ʒiya ka di bi niŋ nyin shiri gabi bahi na. Lala ni yuwa, lala ni noli kpim maa, di ni yɛla yɛltɔɣa shɛli m-bala. Mama ŋun yuli ma Fati o. Fati bee? Fati. N ya paɣa eh wula ka maa a ya paɣa yuli m-bala maa ma yuli. Di saha m ma n-kpa o yɛla. Ya ma n-kpa o yɛla. To ka a suhu doya a wumya bee? Ka a suhu doya. A bi tom baŋ maa. Di za din ka ti ni ku di ka di cham ti niŋ a n niŋ n toomi niŋ fulaas ni gba a yɛn kuli a ni tooi zaŋ mali. Niŋuna ku ʒe a ku fɔrimi ʒina. Suhupiɛlli lahabali ŋɔ daa na ti taai ba. Dini pa dina yina. Ka a nya bɔ? Ka July maa kunna. Ka yɛn surprise ni bɛ ni bɔri ni n niŋ welcome party kpe maa mi ka n tiŋ doo laa maa. N naawuni a yi chɛ ka n kana ma di tu ni a beni. A ni beni a ni ku bo. Ɛhɛ. Eh, man gba nyɛla Mr. Jalal gba. Bee eh, o di chɛ ka m baŋ o paɣa maa. Eh? Eh, dama ni bi bɔŋɔ ka ti ti tuhi tab soli sambani ni ka za bee ka binshɛɣu niŋ. O yɛli ma. Eh, o yɛ o saɣiya ni o zaŋ ma chaŋ ka n ti o. Hey! Ka ku saɣi ni o zaŋ a chaŋ ka a ti o. Eh, o saɣiya ni o zaŋ ma chaŋ. So bɔna ha? Ai, o bi ti ma dabisili. Ka n ni yɛla ka a ni ʒiya, di bi tu bee? Ai, di tu. Eh, ma di tu ka ti be zoli maa. Di dee din ku bala. Ɛhɛn, dama a maa yi chaŋ ti bɔŋɔ di tu ni m beni. Eh, mini doo ni? Mhm. Di ŋuni yaa chɛ a ti niŋdi eh, m party maa bee? After party maa. After party maa. Di saha ti yi ku chaŋ ti bɔŋɔ. Ɛhɛn. Di bi bɔ shɛli. Ni o lee mali zoli maa. A a kpɛma. N na mi o mi. A'a, maa bɔri ni m baŋ o mali so ka ni ʒiya ŋɔ. So din bɔŋɔ wula ka ti niŋ? Jumani, wula ka ti niŋ? Ti gba m-bɔŋɔ mi, ti zaa gba m-baŋla taba. Oi! Hmm. Ni ti zaa kuli m-baŋla taba ka ʒiya. Maa mi man yɛltɔɣa din bɔŋɔ din nyɛla o kala pala taba bee bɔ ka ti mɔɣi leezanima. A'a, Jumani. Bee ka saɣim o face. Jumani, a ni a ni yɛli shɛm m-bala. Bɔ ŋuna a yi niŋdi a ma n doo yim ka a yɛn yihi ma. N yihimi din piri ti niŋdila naanzu mini bintua. Maa ti bɔŋɔ ti baŋ o yiŋa. Ti chaŋ ka n tim bia ka bɛ boli ma ka n kpaai li niŋ o nini n ku sikuli yili. Bɔ ai. Bɔ kai o chaŋ ti gbiri o sani ma o gbɛla a sani. O lahi diri a bindirigu. Eh? A ni mali pu shɛli ʒiya ŋɔ maa ni di tu ni o durigu bia ni a nya o. O ʒiya ka yɛn ni kani. A ni saɣim o ninni o ni zona ti dola dama a yi dali o bɔrila ŋun ninni be polikoli ka ʒɛya. A ni saɣim o ninni ka o bi lahi nyari viɛlim o ninni o ni zona a sani ka bɛ yɛra ka a kuli ʒiya vura maa. Amaa ŋuna a mi ni kaman bɛ deegi o o ni tum shiilintaka shɛli maa zaaha maa ni bɔŋɔ yɛn labisi o mi bɛ sani dama o bia o bee lan kuna n-chana n-gbiri o sani ma sheegi tali m-bala na m-paai n-ti di dabisili. Lesson one ni my boy, di niŋdi salli yɛda wɔ ni zaŋa lɛbi toyi. O shiri ni zaŋa lɛbi toyi, o sɔŋsim mo zo kaman tia kpɛrisi. Dunia zimsa di niŋ niriba yɛda. A ni kpa yino kpa zaa shɛli ti ni yuusiri maa, di zabiri niriba pam. Especially paɣa so diri o chɛri ma ni o ti nya ma niriba ni na yɛn wuuni mi o yuli maa maa moo. Eh, Ka wula? Eh, o ku nya no kpa yino kpa do kpa kpa yino kpa zaa gaito ma. Ka ayi o ni yɛn zaŋla suwa n-karigi a puli maa. Ma ma bi mi ni ti ŋmaɣiri leeza nim pam. Chiro waande laa ka yɛn niŋ. A mi binshɛɣu ŋɔ fu shɛli o mali ka bi dɔɣiri ma. Nyama. Ka yino kpa zaa. O ti na ti chɛ ka o dɔɣi by force. Paɣa so yi dandi a sani luɣushɛli ka nyɛvili saya joo. N mi mi niŋ ba ni ti ko kuli do n ku yɛn mooi la diribili kaɣinli ŋ-ŋɔ maa. A chɛli ka bɛ gba nya ku saya doo. Ma yɛla yaa ti ku nya a ku yɛn dɔɣi jɛbihi. Amaa Jɛbihi ata. Two direct. A ni dɔɣi jɛbihi maa dabba noli di bi tu ni a zaŋ ŋ-ŋɔ maa mirisi ba. Yaɣibi yina. Yaɣibi yina. Kamani ni ʒiya ŋɔ maa ni ʒe. Ninneesim bala. Ma ban ba mi. Ni bi nya polo naan yi. O be inside. O bɛ yina ka ti baŋ o O yina a bɛ ma di suhupiɛlli. O bɔri ni ti yi ka bi tiligi tuma. Ai, abba, you will be. Nana yo, dole targa. Lala. Ma ni ne. Ma ti mi na ni Ayya, di ŋmanila kamani dee dina maa vulivaanim n-nyɛ ba. Please come out. Shee ti mi ko shi. Wait na shi. Tintina bɛ a dini. Very nice. A nini neeya pam. Jemima. Yes. Baby, ti ʒini, ti ʒini, ti ʒini. Oi, ka saha. Ka nyɛvili sayi jo. Ka gbana sayi ju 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 ju. Nyaɣisim. Jemima. Mr. Jalal nyɛ a yidana maa. Yes. Ŋɔ area guy m-bala. Ka lala ŋun ka a daa describe li wuhiri ma maa ka buɣisiri o o mini Mister Jalal kotomsi ŋmanila taba maa. Zuŋɔ ka n ku baŋ yaa zuɣu ku kpima mɔti. A ni daa buɣisira ka yaa ku mi o zaa o waɣilim o tapalli Mister Jalal maa ni daa kuli bi kpa. Ndo, bɛ filanim ka yi gabiri nimaani maa? No, chɛ ka n naag o ka Ti bi understand binyɛr shɛŋa hoo. A hankali daa bi tira laa. Nabi di pa ni ya yɛm bi nɛma, a ni bi nɛm m-bɔŋɔ. Di tu ni yi yɛli ti binyɛr shɛŋa din gooyiri on. No, ku ʒinya ka n kana ni ni explain tin ya. Ka daa la man yidana ka nyɛ zaŋ o n describe o wuhiri ma ni. Bia maa ba m-bala. Ka di nyɛ Mister Jalal Karai ma di ŋuna Jumaima a di ma amaana. Wuna amaana. Wuna amaana. Man ŋɔ yidana. O fiila nim bala. No, mari bi tu ni ti yɛn ʒiya ŋɔ ka yi gab kaman ka yi sɔɣiri ti fiila. N gabiri ti nim polo. Ma ba mi la kaman dee ti bi nya mi. Wula amaana, wula amaana ka n diya. M mina one zɔri n-nyɛ ti. M bi chihiri a yidana, two ka daŋ n-nyɛ ti. M mina bi laɣim na fu yiŋga ni. Bɛ a ma n-dɔɣi ma, a ba n-dɔɣi ma. Zɔrimi dolimi a yi kana chirigi taba ka yi dola, din viɛla ka yi beni. Din be ka yi wali tiɣi. No, zuɣu chiitali ka a nyama. Ndoo bɔ fiila nim ka yi mali maa. No, kanna, chaɣ neei o ni, tiŋkpaŋsili be o ni pam. Bɛ yɛla mi ni chihiri a yidana. Feeling free ni kana ti paɣi ka bɛ na laɣim dɔɣi wula ka a yɛn nyɛli? So ni ku bɔrimi ni a JJ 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 Wula yɛtɔɣa m-bala? Yes. Bɔ fiila nim ka yi mali yɛtɔɣa A jim John yɛla ni. Di chɛ ka ti ʒi ŋ-ŋɔ. Naan zuɣu a ni nyɛ di binyɛra ti ti ka tiŋa. Ti ti yɛn zaŋ ti mi out. Oi! Ban kara. Maa yuŋ ŋɔ ŋuna ya. Wula yɛtɔɣa m-bala? Jemima! Yes. Isima! No, Isima. Wula! O tim maa. Wula, di fa niŋ ka bɛ lala? No, waya bala. Wula! Waya bala. Wula! O tim maa bee bee dɔbiri O tim maa. Wula. Di zo paɣa, di nyɛla lala ŋuna ka biɛrim zaɣ bila ka bi tuma ŋɔ. To amaa ti Ghana zalikpana puuni bi saɣi ti niŋsim shɛli a ni niŋ maa.